Ӟечбуресь! Дыр вуиз иворъёсын тодматскыны. Студиын Татьяна Трофимова. Йӧскалык лыдӟиськоннилэн юртэз вуоно арын инвожо интые оштолэзе вуоз. Лэсьтӥськисьёс ужзэс нуналлы но дугдылытэк азьланьто. Ижкарын подъйылчиослы «Тёплый кров» нимо приют усьтӥськиз. Дуннеын кылдэм югдурен сэрен кулэлык вань. Шаерамы 11 ёросъёсын валэс юосты кизьыны потӥзы. Туэ бусыын ужъёс ог 20 нуналлы вазьгес кутскизы. Шоро-куспо но покчи ужбергатонлы кун юрттэт висъян сярысь вераз Россия азьмурт Владимир Путин. Со туннэ Россия кивалтэтлэн ёзчиосыныз видеокенешон ортчытӥз. Президент пусйиз, коронавирус вӧлмемен шугъяськонэ сюремъёс пӧлын шоро-куспо но покчи ужбергатӥсьёс. Соослы берыктонтэм вылысь юрттэт чакламын. Уксё мыноз ужбергатӥсьёс дорын тыршисьёслы уждун тырыны. Котькудӥзлы 12 сюрс манет котырын оштолэзь но куартолэзь понна. Путин пусйиз, куриськонъёсты кутон нырысетӥ куартолэзьысен кутскоз. Со дистанционно мыныны кулэ, нокыӵе ӝеганъёстэк. Элькун кивалтэт но шаерысь бизнеслы юрттонъя кык пакет документъёс дасяз. Соя шоро-куспо но покчи предприятиослы взносъёс но налогъёс тыронлэсь огдырлы мозмытозы. Удмуртиын сыӵе капчиятонъёсты 50 сюрс покчи ужбергатӥсьёс кутыны быгато. Озьы ик выль кат ӵектонъёс герӟаськемын ужтэк кылемъёслы но куанер улӥсьёслы юрттонэн. Элькун парламентысь депутатъёс соосты юнматыны кулэ. Ӵуказе Кун Кенешлэн азьвыл ялымтэ сессиез ортчоз. Федеральный бюджетысь уже решениос вань ни, кыӵе мар юрттэтъёс сётэмын луозы, а аслам региональный бюджетысь тоже юрттэт сётэмын луоз. Со и снизить каремын луозы налогъёс, луоз возможность калыклы самозанятостью заниматься кариськыны, нокин нокинэ но заставлять уг кары отчы пырыны, но сыӵе возможность туннэ сётэмын луоз. Озьы ик пиналъёслы юрттэт сётэмын луоз от 3 до 7 лет. Элькун тӧро Александр Бречалов промышленной предприятиослэн кивалтӥсьёсынызы видеоконференция ортчытӥз. Экранлэн со палаз элькунысь 30 пала предприятиослэн кивалтӥсьёссы. Александр Бречалов куре соослэсь коронавируслэсь утиськон амалъёсты сак чакланы. Предприятиосын вирус вӧлмон учыръёс луыны кулэ ӧвӧл. Сарапулысь радиозаводлэн кивалтӥсезлэн верамезъя, арлыдоосты, нуны ваёноосты, пӧртэм висёнъёсын курадӟисьёсты больничное поттӥзы. 145 адями доразы ужало. Командировкаосысь бертэмъёсты но доразы пукыны косо. Сыӵе ик югдур «Калашников» концернын. Но Пичи Пургаысь ветлӥсь 40 ужасьёссэс отпуске келязы. Нош «Аксионын» Ижкарысь нырысетӥ номеро больницаын эмъяськем ужасьсэс быдэс отделеныз ӵош 14 нуналъем карантинэ лэзизы. Более 40 тысяч сотрудников сегодня на этом 31 предприятии работает, и потребность в средствах индивидуальной защиты совокупно превышена в более чем 2,5 раза. То есть у нас закуплено более 100 тысяч многоразовых масок, у нас полностью все предприятия обеспечены и дезинфицирующими средствами, и по запросу мы направляем маски одноразовые, когда есть в этом потребность. Кунгож сьӧрысь берытскем 633 улосчиосмы карантинлэсь куронъёссэс чаклало. Соослэсь мынэм-ветлэмзэс телефонъёссыя эскеро. Улон интызлэсь ог 500 метр кеме палэнскемъёс сярысь ивортонъёс сотовой герӟетъёслэн операторъёссы сёто. Карантинын пуконо адямиослэн телефонъёсазы робот-иворчиос жингыртыса тодазы вайыто 14 нунал ӵоже дорын пукон сярысь. Озьы 400 пала адями ивортонэз быдэсак кылзӥз, 200 палаез куспетӥ каризы. Сыӵе муртъёслы жингыртылонъёс выльысь но выльысь ысъясько. Тодады вайто, карантинлэсь куронъёссэ чакласьтэмъёслы 40 сюрс манетозь тырыськон юнматэмын. Нош 47 улосчиосмы дорын пукон режимез тӥямзы понна штраф тыроно луозы. 72 адямилы алон сётэмын. Оштолэзь кутсконысен судъёс административной кыл кутон сярысь 100-лэсь трос ужъёсты эскеризы ни. Тужгес но бадӟымез пуктэм тыриськон — 2 сюрс манет. Ӵемгес радлыкез тӥян учыръёс вал Глаз, Эгра но Пичи Пурга ёросъёсын. Ужзэс нуналлы но дугдылытэк азьланьто лэсьтӥськисьёс. Солы луыса но али вераны луэ ни: йӧскалык лыдӟиськоннилэн юртэз дырызлэсь вазьгес выльдэмын луоз. Лэсьтӥськисьёс вуоно арын инвожо интые оштолэзе ужъёссэс йылпумъяны чаклало. Ижкарлэн шораз ик бадӟым лэсьтӥськон одӥг нуналлы но ӧз дугдылы. Дорын пукон режим улэ лэсьтӥськисьёс уг сюро. Татын нуналлы быдэ, арняез но кӧснуналэз лыдэ басьтыса, 100 пала адями тырше. Ужаськом, ужамысь ӧм дугдылэ, маскаен ветлӥськом, антисептикен киосмес мар обрабатывать кариськомы, ваньмы ужаськом. Йӧскалык лыдӟиськонниез мийым лэсьтыны кутскизы. Ужъёс лулчеберет но туризм ӧръёсты азинтон федерал программая быдэстӥсько. Россия бюджетысь 380 миллион манет висъяны чакламын, 200 миллион котыр элькун коньдэтысь. Уксё заморозить каремын ӧвӧл, тани нырысетӥ кварталъя кӧня уксё куризы строительёслы, кулэ вал графикъя, 30 миллион котырын национальной библиотекая быдэс сумма, быдэсак коньдон ваньмыз вуиз. Асьмелэн софинансирование, кудӥз ке республиканской бюджетысь 19 процентэз, со тоже коньдон висъямын вал. Сейчас мы с вами стоим перед центральной лестницей, которая у нас будет осуществляться подъём посетителей на второй этажи, в читальный зал исторического блока и дальнейшие этажи. Выль лыдӟиськонни кык люкетъёслэсь, блокъёслэсь луоз. А блок — со библиотекалэн историеныз герӟаськемын. Проектъя утемын луоз лыдӟиськоннилэн пырон пал вылтусыз, колоннаос, лыдӟиськон зал. Нош Б блок — выль куать этажъем юрт. Ӵапак отын фондъёс утиськозы. Ваньзэ та аспӧртэмлыкъёсты лыдэ басьтыса, ужез быдэстыны капчи ӧвӧл. Интыез ичи, памятникъёсты сохранить карыны кулэ, интыез ичи, возьыны кулэ, тэрыны кулэ татчы милемлы. Озьы ик, кызьы ке азьвыл каремын вал Советский Союз дыръя, ваньзэ озьы ик кельтэм потэ. Со понна сложный дыр. А так туж тунсыко. Нокыӵе таӵе объект ӧвӧл дыр, мыным потэ, Удмуртиын, Россиын но, оло, ӧвӧл дыр таӵе тунсыко объект. Шуг-секытъёс шоры учкытэк, лэсьтӥськон ужъёс чакламлэсь ог кык арнялы ӝоггес мыно. Полностью завершено помещение строительное блока Б, то есть это новое помещение, которое мы с вами видим за стенкой. То есть она монолитная конструкция, полностью завершена. Сейчас идут строительство внутренних стен, перегородок и возведение инженерных коммуникаций. Старинное помещение блока А сейчас готово к дальнейшей работе. То есть проведены испытания существующих конструкций. Вот уже сделана часть навесов, как мы видим с вами. Лэсьтӥськисьёс ужъёсты быдэстыны чаклало вуоно арын оштолэзе, нош графике инвожо толэзь пусъемын вал. Ӵектосъя, выльдэм лыдӟиськонни туала центрлы пӧрмыны кулэ. Татын книгаос, лыдӟиськон зал сяна, луоз на киноклуб, крезьгур гожтонъя студия, нылпиослы чаклам висъет. Лена Слесарева, Александр Широбоков, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Ижкарын пыдйылчиослы «Тёплый кров» приют усьтӥськоз. Дуннеын кылдэм югдуръя кулэлык вань. Улон интытэк кылемъёс паласькись висёнъёсты вӧлмытыны быгатозы. Та шатере ӵуказе ини улон интытэк кылемъёс люкаськыны кутскозы. 60 пала адямиосты татын сюдозы, эмъюрттэт сётозы, соослы кӧлыны инты висъялозы. Та уж Элькун тӧро косэмъя быдэстӥське. Солэн верамезъя, урамъёстӥ костаськисьёс луыны кулэ ӧвӧл, соос калык радын улыны кулэ. Приютын пыдйылчиосын ужалозы юрист, психолог, юон-кыскон сямъёслэсь куштӥськыны юрттӥсь ӧнерчи. Озьы ик татын луоз лыдӟиськонни, гардероб но телевизор. Нимысьтыз саклык висъяськоз висёнъёсты алонлы, нуналлы быдэ хими суретъёсын чылкытатозы. Ужаськом растворын дихлор, со хлорсодержащий препарат. Действиез сутки, нунал. Карантинэн валче мукет каръёсын но та выллем приютъёс усьтӥськозы. Липет улэ интыялозы 1000 мында пыдйылчиосты. Туннэ нуналлы шаерамы 11 ёросъёсын валэсъёсты кизьыны потӥзы. Туэ азьвыл аръёсын ӵошатыса, бусы ужъёс ог 20 нуналлы вазьгес кутскизы. Но уйпал ёросъёсын бусыосын лымы шунаса ӧз быры на. Гуртъёсын герӟаськылӥз Вероника Ваулина. Югын посевнойёс быро ни, а милям лымы ещё трос на. Сейчас юри мерталом, кӧня сантиметров. Ого, маке татын вообще. Лымытӥ гушъяса ветло на Глаз ёросысь Коротай возёсын. Татысь бусыосын лымылэн ӝуждалаез ӝыны метр пала ай. Эштослэн кивалтӥсез Игорь Шудегов шуэ: 5000 гектар котыр муосазы кизёзы сезьы, чабей, трос но одӥг аръем турынъёс. Кидыссы но минерал ватсэтъёссы тырмыт дасямын, но бусыосазы куартолэзе гинэ техниказэс поттозы. Басьтӥм 20 тонна элита, йыды и сезьы. Техника в основном дась, кудӥз вылэ потыны. Техосмотр 22-тӥ апрельын ортчоз. Техника туэ басьтӥм кык МТЗ. И обновить карим ӧжытак фермаосты, фермаосын вентилятор пуктӥм. Нош Вотка ёросысь «Мир» огазеяськонын бусы ужъёс арня ӵоже мыно ини. Та дыре 400 гектар музъемзы усыямын, мускытэз медаз кошкы шуыса, 300 гектар муос вылын нимысьтыз ужъёс быдэстэмын. 500 гектар минерал ватсэтъёсын сюдэмын. Кемалась ӧвӧл «Мир» эштосэ кизёнъя выль комплекс вуиз. Та дыре ужасьёс сое бичало. Техниказы дась луиз ке, бусыосы кизьыны потозы. Вазьгес ке кизьым, вуозы на ай кезьытъёс, кынтозы будосъёсты. Соин ик нырысь сыӵе сортъёсты кизём, кудъёсыз чидало со кезьытэз. Сыӵе милям чабеймы вань, кудӥз вазь кизьыса но чидаз со кезьытъёсты, но йыдымы сыӵеез вань. А культураосты, кудъёсыз ярато шунытэз, соосты ми бергес кизьыны кутском. Элькунамы азьветлӥсьёс — Вавож ёросысь гуртоос. Техниказэс оштолэзьлэн кутсконаз бусые поттӥзы. Туннэ нуналлы киземын 28 процент, 2000 пала, планмы милям почти 14 сюрс кизьыны кулэ зерновой, яровой клен. Одӥг хозяйство уже быдтӥз Жуя-Можга кизёнзэ, яровой клензэ полностью, 100 процент. Тулыс бусы ужъёс борды шуныт куазьлы луыса, туэ элькунмы шӧдскымон вазьгес басьтӥськиз. Оглом 11 ёросъёсын кизён мынэ. Туэ элькунын 400 сюрс гектар пала бусыосын ю-нянь шепаны кулэ. Ватсалом на, та дыре гурт удысын ужасьёс пӧлын «Тӥ понна шутэтскон нуналъёстэк ужаськом» нимо флешмоб мынэ. Гуртоос мылысь-кыдысь пырисько та уже. Уно туспуктэмъёс вӧлмо интернет вотэсэ. Вероника Ваулина, «Иворъёс». 25-тӥ оштолэзьысен 5-тӥ инвожое шуръёс вылэ пыжен потыса чорыганы уг яра. Лэземын ярдурысен кык курикъем визнанэн гинэ. Уг яра моторен пыжъёсын ву вылтӥ ветлыны, соослэн куаразы чорыгъёсты кышкатэ. Та дыре чорыгъёс мызь лэзьыны кутско, соос лазег шуръёсы тубо. Чорыганы яратӥсьёслы сыӵе вакыт ӵапак кельышлы. Но йыртэмасьёсты чакласа возёзы. Ӵемысь ӧнерчиос ярдуръёстӥ ветлэм сяна квадрокоптеръёсты уже куто. Арлы быдэ кат тӥясь 500 пала чорыгасьёсты ӝегато, 15 пала уголовной ужъёс ӝутыло. Йыртэмасьёслы тыриськонъёс 2-ысен 5 сюрс манетозь юнматэмын. Со сяна, котькуд чорыгась кутэм чорыглэсь дунзэ берыктыны кулэ. Школаосын дышетсконэз гужемлы уз кельтэ. Ортчымтэ материалэз вуоно дышетскон арын сётозы. Со сярысь ивортӥз дышетонъя но наукая элькун министр Светлана Болотникова. Нош Россия эскерон ужъёсты сӥзьыллы кельтыны быгатозы. Сыӵе куронэн вазиськизы пиналъёслэн анай-атайёссы Россиысь просвещенияя министерствое. Пусъё, эскерон ужъёс ар ӵоже дышетскемлы йылпумъян луо. Соосты чакласа, пиналъёсты классысь классэ выжто но аттестат сёто. «Демография» йӧскалык ӵектос улсын арлыдоосты дышетон онлайн амалъя мынэ. Уже интыянъя центрын дунтэк выль ӧнер басьтон уже толшоре кутскиз. Та дыре ӝыныез арлыдоос дышетсконзэс дугдытӥзы, нош мукетъёсыз дистанционной амалъя выжизы. Арлыдоосты выль ӧнерлы дышетон пӧртэм ӧръёсъя мынэ. Одӥгаз уж сётӥсь ачиз быръе ӧнер но со понна субсидия басьтэ. Нош туэысен дышетон сертификатъёсъя сэзнэт ужаны кутскоз. Со понна мерлыко политикая министерство дышетон учреждениосъя но дышетон программаосъя реестр кылдытэ. Ватсалом на, «Демография» проект улсын туэ элькунмылы 45 миллион манет висъямын. Тодон-валан басьтыны 560 арлыдоос быгатозы. «Быронтэм полк» акциез онлайн амалъя радъялоз милям телерадиокомпанимы. Туэ Быдӟым Вормон нуналэз огдышем сямъя пусйыны уз пӧрмы, соин ми ужрадэз онлайн пыр ортчытыны малпам. Со понна уже пыриськем, фронт мышкын тыршем чыжы-выжыостылэсь скан пыр поттэм туспуктэмъёссэс милям электрон почтаямы келяно. Адресэз экран вылын. Чыжы-выжыослэсь одно ик ним-тулзэс но улон аръёссэс пусъёно. Фотографиоссэс озьы ик телефонэ пуктыса электрон адресэ астыны луоз. Ужъёсты 6-тӥ куартолэзёзь кутом, нош 9-тӥ куартолэзе «Удмуртия» телеканалмы но мерлыко вотэсбамъёсын возьматом. Таин ваньмыз. Учке милемыз огдышем дыре. Ӟеч луэ.